Wi, alò, salut Soupa. Sa i fè? Ében, nou douvan lopital-la. Donk, pour quelle raison qu'on est là? Ében, nou la pou démontré popilasion-an, paske jòdi 24 sèptanm 2019, i ni apèl a mobilizasion Fodfrans, i ni pou enpé sijé. Donk, i ni sijé lasanté-a ki primòdial, piske lè nou ka palé, lè nou ka swété kò nou bòn ané, dan tout lé zanné mwen toujou viv Matinik, nou toujou asosié santé. Épi sé moun-an ni an bagay ka di'w, si ou pa ni lasanté, ou pé pa fè ayen. Donk, sijé-tala trè enpòtan, é nou di nou douvan CHU-a la, nou ka gadé, ni lapòt ki pa ka ouvè ankò, ou ka gadé ankò, andan lopital-la, ou ka wè fil ka pann tibren toupatou. C'est ce que tu as observé à l'intérieur ? Wi, é menm, bòf, man pa sé si zòt kay wè, la konsa, ou pa wè, ni an ti koté ki ni biwo, épi sé fil-la ka pann, kwa. É man alé. Sa tibren délika pou nou, wi, mé bon. Wè, mé i andidan vit-la, la, ou pa wè, épi le reflet. Toujou la. Wè. Mé sé sa, ou ka wè, épi ni dé chanm ki pa itilizé paske yo vétis, mé yo pa kondané. Donk, pa kondané, sé ki bagay lè-la ka pasé toujou, épi lézòt chanm-lan pa ni lapòt. Sé dé bagay ki asé étonan ba an lopital, alò ke i ni an lopital nèf Mango Vilcin ki, dapré lé sous, pa itilizé. Pa itilizé konvènableman. Pa itilizé konvènableman, i pa mwatié ranpli, kwa, si vous préférez. Alò, i mwatié pa itilizé, kwa. Donk, la, nou ka di, ni an pwoblèm d'infrastructure, an plis di sé pwoblèm de manque de médecins. Donk, la MENA ni an pwoblèm de vétusté. Épi nou ni an lopital nèf lòt koté-a ki sou-itilizé. Donk, nou ka di, mé kisa ka fèt la? Alò ke, alò, mwen diskité épi an nonm ki ka di mwen ke sé an manque de bonne volonté de nos politiques, de nos responsables, di mété kò yo alantou an tab, di oubliyé divèjans yo, épi di mété bagay an plas pou réabilité pti a pti dé lopital. Alò, paske mwen menm, mwen té ka fè rimatjé ke nou ni an lopital ki malad, lòt-la ki pa malad, ki mwatié vid. Et comment tu expliques, par exemple, qu'il y ait un manque de personnel, enfin, et de médecins surtout, puisque on va vers un désert médical, c'est ce qui a été dit, notamment par les gens des syndicats en plus. Sa la, sé ankò an lòt pwoblèm ki asé grav, paske poutji, pou mwen, an sans mwen, nou ka rivé a an stad de manque de médecins. Poutji? Enben, sé paske lè mwen ka tann dé moun ka travay lopital-la ka di ke i ni lé médsen pirat ki ka vini Matinik. Lé médsen pirat, ki sé an jargon yo, sé dé boug ka vini isi-a, épi ka touché 5000, 6000 éwo pa jou, ou pa simenn, selon akt-la yo ni a fè a, yo ka débatjé di lòt bò, yo ka fè an jou, dé simenn isi-a, épi yo ka viré pati épi 10 000 éwo an 5 jou, an 10 jou, selon sa yo ni pou fè. Donk, ki mannyè misié ka touché lajan-tala, pap, pap, épi kòm sé konsa ou ka fè lopital-la fonksioné san zarè, kisa i kay vini fè la pou touché 5000 éwo pa mwa? É la ou ka fè an simenn. Mé ba kisa, alò, sé vré ke ni anlo bagay ke, il y a beaucoup de choses qui ont été constatées, notamment la vétusté, comme tu dis. Mais comment se fait-il que le personnel, comment tu peux expliquer que le personnel continue à travailler dans ces conditions et pour autant ne se mobilise pas ? Alò, pou mwen, sa sé mwen toujou, i ni dé katégori de pèsonèl. I ni dé pèsonèl konsiansié ki ka travay an tout konsians épi ka éséyé fè swanyé sé moun-lan véritableman. Épi i ni dé moun ki la paske yo plasé yo la. I ni dòt ki la paske, bon, yo pa vini genyen lajan yo. Donk, sé moun-tala pa anlè lit pou, dépi yo ka travay, yo ni lajan yo. Laplipa di tan, ou ka wè sé moun-lan ka mobilizé paske yo ka di'w ke, bon, a wè, nou ka travay, yo bizwen 300 éwo, 200 éwo de plis, épi vwala. Sé moun-lan, sé anlè sa yo yé. Vini travay, dépi yo machin, menm si sé pa travay yo travay, mé de tout fason, non bagay-la, sé travay ki non'y. Épi, yo ka genyen lajan yo. Yo vini la pou sa. Épi, poutji dòt pa mobilizé, sé ke yo ja mobilizé a an moman, épi dékourajé. Ou ka wè sé toujou menm bagay-la, ou kwa. Manb ou ka koupé, kwa. Épi ou ka di, bon, ben, sé moun-lan bizwen mwen, mwen pa ka alé tounen an won andidan an vil, épi sendika-a, épi apré, yo pa fè ayen ba mwen, sé pa lapenn. Mais au final, que font nos élus, que font les députés, puisque s'il y a une mauvaise gestion de l'hôpital, il y a peut-être un problème de fond. Il y a un problème de fond, mé fò nou konprann ke sé boug-la, mwen ka ritjenn an bagay ke Alfred Marie-Jeanne té di lè yo mété'y douvan tribinal, ba bagay, zafè bagay lékòl-la, détournement de fonds, bagay. Boug-la di an bagay ki tou senp é ki fè tout moun mété kò yo a pla. Atan yo fèmen mwen. Si yo fèmen mwen, mwen ni dosié anlè yo tout. Ah. Donc ça veut dire quoi, ça ? Épi jòdi-a, i kay vini di kon sa, yo pa, mwen genyen tout pwosé mwen, mwen dakò épi'w, ou genyen tout pwosé. Mé tout moun-lan sav poutji ou genyen. Donk, sa ki pa sav, pa sav. Mé mwen, mwen ka kouté lè yo ka palé. I fè mésaj-la pasé ba tout moun. É yo pé ay fouyé andan bagay radyo-la, sé anlè radyo-la i di. Atan yo fèmen mwen, mwen ni dosié anlè yo tout. Bon, alò, mé konkrètman, si ou pa... Alò, mé sé pou sa, pou... Poutji fòk té kay mobilizé konkrètman, èske ou té kay pé èspliké en quelques mots quelles sont les raisons ? Mon gars, avec une seule raison, tout moun-lan té pou èt an lari-a. Sé santé zòt. Dakò ? Mwen pa la paske mwen ka mandé lajan ba kò mwen oubyen ba an lòt. Mwen ka palé di santé zòt, santé mwen, santé nou. C'est primordial. Donk, mwen pa bizwen ba pèsonn rézon pou mobilizé, di sé boug-la arété fè djendjen épi nou. Si an bagay rivé nou, lopital-la pouri, maladi-a tjwé, eskizé lèksprésyon, mé sé kon sa pou palé ba sé moun pou yo éséyé konprann an bagay. Donk, mwen pa bizwen ba yo pyès rézon. Ou pa ni lopital-la. É jesyon-an pa bon non pli. Ou ka fè moun vini pran 5000 éwo an jounen. Mé kisa boug-la kay vini fè pou pran 5000 éwo andan an mwa ? Concrètement, les impôts prélevés sur les citoyens, sur la population martiniquaise, devraient permettre de pouvoir justement faire la rénovation et le maintien des infrastructures pour le bien du peuple. Mé, boug mwen, nou pé di sa kon sa. Mé nou pé jis pran jis on ti bren andidan lenpo-a pou fè'y. Paske mwen ni, alò, mwen té ka èspliké sa talè, mwen ni an zòm ka di mwen ke i rivé fè yo réparé sèten sèktè dlo Sent-Lisi épi lajan Léwòp. É Sent-Lisi pa andidan Léwòp. Sé jis an, sé menm pa, sé moun endépandan, mé yo ni an ti filial épi la Grande-Bretagne. Jis sa pèmèt yo ranjé rézo dlo Sent-Lisi. Mé nou menm, yo mété nou dan Léwòp. Donk, nou ni plis ki lanmwatyé sa Sent-Lisyen pé trapé. Dans la santé, dans l'eau, dans les infrastructures, nou ni tou sa. C'est une volonté politique de bien faire ou de ne pas bien faire. Yonn ka véyé anlè lòt, yonn pa lé ta fè pasé'y, épi yo andidan sèl kankan entènasyonal ka fèt la. Épi pèp-la, épi yo, sé yo yo kay viré mété la, paske ta ni dosié anlè tala, tala ni dosié anlè tala. Menm mwen tann yonn di, an moun an jou ka di, mé wi, mé fò ou té kay, lòt-la di, enben, prézanté kò'w, yo kay voté ba'w. Alò, i sav byen ke sé pa kon sa sa ka pasé. Donk, ou konprann, sé pou ka ni plas yo, yo la, yo ka woulé kò yo. Épi nou la, nou ka voté ba yo, lè yo vini rakonté nou an kouyonnad, peu importe, nou anlè bagay-la, épi apré yo ka di, a non, misyé sé on bon moun, misyé ba mwen tèl bagay, lè mwen té tèl bagay. Mé pa oubliyé ke, antan-tala, yo té pé fè sa. É sé li ki voté Lasanblé Nasyonal pou yo arété sa. Lé diféran bagay, èd élèktoralis, bagay, on ka kriyé sa. I voté pou moun pa sa fè sa i fè, té ni konbyen lanné. Voilà. Ében, OK. Bon, ben, si ou pa, nou ka bout épi pawòl-la, épi pétèt, wi, pli ta. Épi pétèt pli ta, nou ka éséyé désann gadé sa yo ka fè Fodfrans. Ében, OK. Tjenbé rèd. Big up.